chicos, nosotros estábamos haciendo unas cosas ahí y fuimos a rescatar la fogata. Lucio pone 2 gasolinas y ya la mejora a nivel 6. ¿La escucharon? Y ahora me va a revivir. Y encima me sacrifiqué por él y por la fogata. Ahí había un montón de cultistas. Yo me fui con 2 vendajes y un tridente. Y peleé con todos, pero en el último nos matamos los 2 a la vez. A ver. Espera. ¿Pusiste la gasolina? Porque yo tengo una acá. Vendaje. Chicos, me piro vampiro. ¡Me voy! Nunca abandonaré a mi casa. Ay, se ve re lindo el cielo así. Bienvenidos a mi casa. A huevo. Vos quédate allá en tu fogata y yo me voy a quedar acá. ¿Qué le pasa? No me tocó nada. Seguro es porque fue... 2 balas. Seguro que ese era el regalo de que no me dio nada. Ay, me abre todo bien. What the fuck? No entiendo lo que pasa. Regalo grande. Pero se me fue el internet. Tin, tin, tin. Bueno chicos, me despido. Chao.